Partu asal tembak. Out itu. Mana? Poin 8. Tapi bola ada di sini. Agnes. Baru lahir jadi. Manis sih. Sentuhan itu tuh. Sentuhan itu tuh yang biking orang setengah mati. Wih, itu dari siapa? Dari siapa? Oh, iya. Ih, kemarin dia ada, ih, itu kan kasi rau sih, beta su dapa bola, beta bali dia 85 bola Yoni. Bola bagus. Iya. Beta. Bagus. Tadi kan. Seng, pake lecek-lecek dulu. Kamu tuh gampang.